Cher Marcel, notre maison vacille depuis si longtemps que nous la portons par le souffle, tu le sais. Les poètes ne respirent pas mieux que les autres. Ils ont dans la voix des cailloux, des embruns et du lierre. Mais ils soufflent sans rien éventer, ils soufflent. Non pas parce qu'ils connaissent du vent une certaine façon de s'enfuir de son seuil, non plus pour prétendre à l'envol sous un ricanement de mouettes ou de passants, ni même pour chasser les nuages. Précisément, les poètes soufflent parce que la maison vacille. La tienne était toujours ouverte, rouge, avec vin, viande, rire. Tu m'enseignais avec un dictionnaire criblé de balles comment tuer ce que tu appelas, dès la première lettre que tu m'envoyas, le poison de l'ordre. Parmi les plombs, nous y cherchâmes un jour le mot candeur, son sens caché, plus sulfureux que blanchi d'habitude. Tu semblais fumer par la barbe parfois, avec une moue si particulière quand tu réfléchissais, telle une ponctuation dans l'espace. Tu tirais souvent la langue entre deux phrases, très brièvement, pas pour serpenter aux alentours des lèvres, ni pour être cracheur d'encre en excuse de salive. Brin de tabac en certains cas, mais bien plus, incandescente, moins invisible soudain, la phrase sur le point de jaillir, la voilà avec sa poudre de sens, sa chair de voix, ses copeaux encore. Puis venait ton sourire pointu qui avait des façons de caresse. Tu plongeais tes mains dans le langage, comme d'autres en la terre, dans une ruche, dans le charbon ou les entrailles. Mais avec toi, sur le papier ou la page des jours, chaque silence avait aussi la volupté d'être brisé. Tu savais ces façons d'arpenteur, d'équilibriste. Tu dirigeais un orchestre de saveurs, de senteurs, pétales et épines, parlais de même tige. Et au plus noir luisait effleurement et floraison, plus qu'oraison. Toujours ton souffle était là, tel un volcan caché ou un secret de famille. Mais tu disais presque avec douleur que tu t'endormais avec le début d'une phrase, puis que, maladie, l'autre rame de ce curieux transport t'attendait à l'orée, à l'aube, te bousculait jusqu'au point, au premier chuchotement de la lumière ou de l'ombre. Aujourd'hui, je t'écris avec mes lèvres cette missive. Je m'adresse à toi malgré ce foutu défaut dans l'air, mal nommé, cette moins que rature qui t'enleva le souffle, la vie se rapte. La mort, pourtant, tu la laissais parfois souquer ferme, tu en traduisais une écume à distance. Lorsqu'elle prétendait sortir de son suspens, faire route ou cible, tu lui donnais le change, tu rapiéçais tes voiles, puis basta. Tu mangeais sur son dos la poignée de terre qu'elle te destinait pour y semer des fleurs imprévisibles. Sache que tes livres s'ancrent vivants chaque fois qu'on s'en empare. Tout sauf suaire, ils sont carne pour les yeux, visage à l'espoir virulent. Ils pactisent de beauté avec un infini de contrebande en compagnie de femmes aimées, d'un ciel bien remué comme les derniers dés dans une paume. On y devine même cette maison dont nous parlions, cette demeure qui vacille depuis si longtemps. Et ce matin, par le souffle de tes mots, c'est encore toi qui
la réinvente.